Tidatc Sou oc, yie mbuo mangc taux Tidatc Sou ndaangc, Tidatc Sou 2 zaang 13 yiemc. Mbuo doqc liuz naaic, mbuo se daaih mingh Ti^mo^tai Sou, 2 Ti^mo^tai Sou 4 zaang 6 yiemc taux 18 yiemc. Tidatc Sou oc, se gorngv mbuo mienh nyei sou nor, yiem wuov 620 wuov. Tidatc Sou yietc yiemc Ging-Sou hnangv, Tidatc Sou 2 zaang 13 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Oix zuqc hnangv naaiv nor zoux zuov jienv mbuo maaih lamh hnamv oix duqv nyei orn-lorqc, dongh hlo jiex nyei Tin-Hungh, mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu Giduc, yiem ninh nyei njang-laangc aengx daaih. Gorngv taux heuc mbuo zuov jienv dongh Yesu oix daaih nyei, naaiv dongh bun mbuo maaih lamh hnamv nyei. Janx nyei waac gorngv the blessed hope. Ih hnoi nyei hoc-dauh yie gorngv maaih lamh hnamv nyei orn-lorqc. Yesu yiem ninh nyei njang-laangc aengx daaih wuov hnoi fai da'nyeic wuov hnoi. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, jiex daaih nor leiz-baaix yie gorngv, jiex daaih nor leiz-baaix mbuo hoqc taux oc, sienx Tin-Hungh nyei mienh maaih lamh hnamv oc. Mbuo maaih lamh hnamv se weic zuqc Tin-Hungh dongh bun mbuo maaih lamh hnamv. Maaih lamh hnamv eix leiz gorngv, eix leiz se gorngv mbuo dongh mbuo oix duqv nyei, dongh mbuo oix duqv nyei, mbuo hiuv duqv mbuo duqv aqv, mv baac mbuo mv gaengh duqv oc, weic zuqc Tin-Hungh mv gaengh daaih nyei ziangh hoc. Mv baac tin-dorngh yaac fih hnangv nyei oc, mbuo mv gaengh nzuonx seix, mbuo mv gaengh duqv, fai mbuo mv gaengh, Yesu mv gaengh daaih, mbuo mv gaengh duqv nyei, mv baac mbuo hiuv duqv dingc mbuo duqv aqv. Hnangv jiex daaih nor leiz-baaix yie gorngv nzunc wuov oc, mbuo hnangv maaih sin nyei mienh, ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo ndongc haaix aqc duqv gu'nguaaz, mv baac ninh mbuo maaih jienv nyei ziangh hoc ninh mbuo sin kouv gorngv mv gaengh duqv oc. Ninh nor mv baac ninh mbuo zuov jienv zaih dangh nziouv zanc ninh mbuo diev jienv maaih norm ziangh hoc ninh mbuo duqv aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, sienx liuz Tin-Hungh ih zanc mbuo maaih ziex nyungc nzauh, ziex nyungc buangh zuqc naanc zingh, ziex nyungc kouv oc. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv maaih norm ziangh hoc mbuo haih duqv caux Tin-Hungh njien-youh, haih duqv caux Tin-Hungh yiem. Fih hnangv nyei hnangv nor, liuz nor wuov zanc mbuo mangc gaax Baulo ninh hnangv nor gorngv. Yie oix bun mbuo mangc Baulo nyei nyungc zeiv oc. Yiem wuov 2 Ti^mo^tai Sou 4 zaang 6 yiemc taux 18 yiemc, mbuo mienh nyei Ging-Sou 615 pin wuov. Baulo ninh hnangv nor gorngv oc, gorngv taux gorngv wuov taux nqa'haav maaih lamh hnamv nyei dorngx. Nyei nor yie gorngv taux buo diuc jauv ih hnoi, yie gorngv taux gorngv longx nyei oc, longx nyei mbuo nyei leih seix zaangc nyei ziangh hoc, longx nyei leih seix zaangc nyei ziangh hoc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh ndongc haaix longx mbuo nyei maengc hnangv nor. Nyei nor mbuo nyei maengc mbuo hnangv nor zuqc ziangh longx nyei taux mbuo leih seix zaangc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hnangv nor longx nyei yiem mbuo zuqc siemv nyei hnoi, dongh Yesu daaih nyei hnoi, hnangv nor mbuo hnangv nor duqv haaix nyungc longx. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, yiem naaiv baamh gen ndongc haaix longx oc, ndongc haaix qiemx zuqc dongh mbuo maaih kuv doic. Baulo yiem naaiv oc, ninh bun mbuo mangc taux buo nyungc jauv, gorngv taux gorngv mbuo nyei maengc caux nzuonx seix ziangh hoc mbuo zuqc ziangh duqv longx. Mv daaih hnangv mbuo daic liuz mbuo yaac duqv longx. Liuz mbuo ziangh seix zaangc ziangh hoc mbuo yaac oix zuqc duqv longx weic zuqc mbuo maaih doic. Baulo ninh hnangv nor gorngv yiem wuov 6 yiemc ninh hnangv nor gorngv, Yie zuqc ciev ziec nyei ziangh hoc ih zanc taux aqv. Yie leih seix nyei ziangh hoc taux. Yie longc nzengc qaqv mborqv liuz longx nyei jaax aqv. Yie saix tiux yaac tiux taux dorngx mi'aqv. Yie sienx nyei doz yie goux longx aqv. Ih zanc maaih norm ningv liouh jienv bun yie, dongh bun cing yie zoux duqv horpc wuov nyungc ningv. Taux siemv mienh nyei wuov norm hnoi, baengh fim nyei Ziouv oix zorqv wuov norm ningv zoux zingh nyeic bun yie, maiv daan bun yie hnangv, yaac bun yietc zungv hnamv ninh, ziouc zuov ninh aengx daaih wuov deix mienh. Tov meih siepv-siepv nyei daaih yie naaiv oc, weic zuqc Ndemaa hnamv naaiv baamh gen nyei jauv ziouc guangc mingh, guangc yie mingh Te^saa^lo^ni^gaa Zingh mi'aqv. Ke^le^sen mingh Gaa^laa^tie mi'aqv, saengv mi'aqv. Tidatc yaac mingh Ndaa^maa^tie. Kungx Lugaa caux yie yiem naaiv hnangv. Tov meih mingh dorh Maako, dorh ninh caux meih yietc jauv daaih, weic zuqc ninh haih borng yie zoux nyei gong. 12 yiemc. Yie paaiv Ti^gi^gatc mingh E^fe^so Zingh mi'aqv. Meih daaih nyei ziangh hoc tov tengx dorh yie nyei domh lui-ndaauv, domh lui yie juix Do^atc Zingh. Kaa^mbatc wuov aengx dorh yie nyei sou-njunc daaih oc. Longc jienv jiex se dongh longc ndopv zoux daaih wuov deix. Wuov dauh dongh zaangc Aa^lekv^saan^nde zoux hoic yie camv haic. Ei ninh zoux nyei sic Ziouv oix winh bun ninh. Meih ganh oix zuqc mbungh jienv ninh, weic zuqc ninh njiec qaqv laanh jienv yie nyei doz. Yie jaiv da'nyeic nzunc sin wuov zanc, maiv maaih haaix dauh yiem ga'hlen tengx yie, yietc zungv guangc yie. Tov Tin-Hungh maiv dungx longc ninh mbuo nyei zuiz. Mv baac Ziouv caux yie yiem, bun yie maaih qaqv zunh nzengc ninh nyei doz bun zuangx Janx muangx. Yie yaac duqv yiem sienh nyei nzuih baengx njoux cuotv daaih aqv. Ziouv yaac oix njoux yie leih ndutv nyungc-nyungc orqv sic, yaac dorh yie baengh orn nyei mingh taux ninh nyei tin-dorngh guoqv. Oix zuqc yietc liuz ceng ninh taux maanc gouv maanc doic. Aamen. Mbuo hoqc taux ih hnoi oc, mbuo hoqc taux maaih lamh hnamv nyei orn-lorqc. Yesu yiem ninh nyei njang-laangc daaih nyei da'nyeic nzunc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih lamh hnamv weic zuqc Yesu laengz jienv ninh oix daaih dorh mbuo. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv, meih bun yie mbuo maaih lamh hnamv. Yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh, yie mbuo maaih lamh hnamv weic zuqc yie mbuo hiuv duqv gorngv zaih dangh nziouv zanc hnangv yie mbuo duqv caux meih yiem. Mv gunv gorngv yie mbuo qiex dangx fai ni, mv gunv gorngv Ziouv daaih ndaangc yie mbuo qiex dangx fai ni, yie mbuo duqv caux Ziouv yiem. Yie mbuo gengh maaih lamh hnamv haic, Zaangc Diex. Mv gunv yie mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, weic zuqc yie hiuv duqv naaiv, naaiv gengh haih orn duqv yie mbuo nyei hnyouv, Zaangc Diex, haih diev duqv dongh yie mbuo buangh zuqc nyei. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, yaac laengz zingh Baulo zoux nyungc zeiv bun yie mbuo zuotc. Zaangc Diex, yie mbuo hiuv duqv gorngv ziex nzunc yie mbuo buatc naaiv haih orn duqv yie mbuo nyei hnyouv, weic zuqc yie hiuv duqv gorngv ninh buangh zuqc nyei sic gengh hniev haic, aqc haic nyei. Mv baac ninh zoux nyungc zeiv zoux zingh ginx mbuox yie mbuo gorngv ninh sienx taux daauh taux mueiz. Ih zanc ninh mbenc jienv ninh maengc zuov jienv Ziouv daaih dorh ninh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, yaac laengz zingh Ziouv bun ninh nyei zingh ginx gengh longx haic, zoux nyungc zeiv bun yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, bun yie mbuo haih zuotc yiem ninh daaih. Tov Ziouv Singx Lingh zoux yie mbuo fin-saeng njaaux yie mbuo, dorh Baulo nyei zingh ginx daaih orn yie mbuo hnyouv, njaaux yie mbuo, bun yie mbuo haih ziepc zuoqv nyei zuov jienv Ziouv, Zaangc Diex. Yie nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Gorngv taux naaiv oc, Tin-Hungh bun mbuo maaih lamh hnamv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo gengh maaih lamh hnamv haic. Mbuo nyei waac gengh mv gaux gorngv, mbuo gorngv mbuo maaih lamh hnamv nyei orn-lorqc fai oc, weic zuqc Yesu ninh aengx daaih dorh nzunc mbuo. Ndaangc mbuo gorngv taux naaiv, mbuo mangc gaax Yesu ganh gorngv nyei waac oc. Yiem wuov Yo^han Sou, mbuo mienh nyei 313 oc, Yo^han Sou 14 zaang da'nyeic yiemc. Yo^han Sou 14 zaang, Yo^han Sou 14 zaang oc, da'nyeic yiemc taux da'faam yiemc, Yesu ganh gorngv mbuox mbuo oc, ninh hnangv nor gorngv. Yesu ganh gorngv mbuox mbuo oc, heuc mbuo, bun mbuo maaih lamh hnamv, bun mbuo zuov jienv ninh oix daaih dorh mbuo. Ninh gorngv, Yie nyei Die nyei biauv maaih yiem nyei dorngx camv nyei. Se gorngv maiv maaih, yie zungv mbuox meih mbuo mi'aqv. Ninh gorngv, se gorngv maiv maaih, yie zungv gorngv mbuox meih mbuo. Yie yaac mingh liuc leiz dorngx bun meih mbuo yiem. Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx bun meih mbuo yiem. Yie aengx daaih dorh meih mbuo mingh caux yie yiem wuov. Yie yiem haaix, meih mbuo ziouc caux yie yiem wuov. Yesu ganh laengz jienv waac gorngv oc, ninh mingh mbenc ziangx dorngx bun mbuo. Se gorngv maiv maaih nor, ninh zungv gorngv mbuox mbuo, weic mbuo sienx Yesu, mbuo sienx ninh nyei waac, mbuo sienx gorngv maaih tin-dorngh nyei. Mbuo sienx gorngv ninh laengz oix dorh mbuo mingh wuov, zaih dangh nziouv zanc mbuo duqv mingh aqv. Weic naaiv mbuo gengh maaih lamh hnamv haic. Mv daan hnangv, jang mbuo gorngv mbuo doqc taux Ko^lo^si Sou nor, doqc taux Tidatc Sou fih hnangv oc, ziex norm dorngx, ziex yiemc nyei dorngx. Bun mbuo mangc taux gorngv oc, mbuo zuqc mbenc jienv mbuo nyei maengc zuov jienv gorngv Tin-Hungh daaih nyei hnoi. Mbuo maiv hiuv duqv ninh haaix zanc daaih, mbuo yaac maiv hiuv duqv haaix zanc mbuo nzuonx seix. Se gorngv Yesu daaih ndaangc mbuo nzuonx seix, mbuo nyei sin yaac duqv goiv yienc, duqv buangh ninh. Se gorngv mbuo nyei sin nzuonx seix ndaangc, mbuo daic ndaangc oc, mbuo nyei qiex dangx wuov zanc hnangv, mbuo nyei lingh wuonh yaac duqv caux ninh yiem. Weic naaiv mbuo maaih lamh hnamv oc, wuov nzunc hnoi nor mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo zuqc hnangv nor zoux. Maaih lamh hnamv nyei mienh oix zuqc hnangv nor zoux. Da'yietv nyungc yie bun mbuo mangc oc, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo oix zuqc longc, mbuo zuqc ziangh longx nyei oc, ndaangc mbuo leih seix nyei ziangh hoc. Ndaangc mbuo leih seix ziangh hoc, mbuo nyei nqa'haav laai, mbuo nyei qiex aav lamh dangx nyei ziangh hoc, mbuo zuqc sienx wuonv taux daauh taux mueiz taux Tin-Hungh. Weic zuqc naaiv Baulo ninh gorngv yiem naaiv mbuo mangc taux yiem wuov da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'feix zaang da'luoqc yiemc taux da'cietv yiemc, ninh hnangv nor gorngv. Mbuo mangc taux naaiv nor, mbuo buatc nyei, se gorngv mbuo koi mingh wuov nor, mbuo aengx mangc muonc deix ninh hnangv nor gorngv mbuox mbuo yiem wuov 615 pin wuov. Ninh gorngv taux bun mbuo mangc 615 pin, ninh gorngv taux biei nyungc yie bun mbuo mangc taux mbuo ndaangc mbuo nzuonx seix oc, se gorngv mbuo nyei qiex bueix jienv oc, mbuo yiem mbuo jiu-baang mbuo laengz zingh nyei, maiv maaih haaix dauh butv baengc nyei mienh gorngv gengh, jang mbuo haiz maaih ziex dauh butv baengc, ziex nyungc ziex nyungc mbuo daux gaux weic ninh mbuo. Mv baac Janx nyei jiu-baang ninh mbuo gauh camv deix oc, ninh mbuo maaih ziex dauh. Jiex daaih norm leiz-baaix yie haiz maaih dauh dorc naaiv korv-lienh ninh nyei oc, ninh zinh ndaangc ninh maaih jiex cancer nyei, mv baac liuz nyei hnoi ninh mingh maaih cancer ninh nzauh nyei, ninh haiz mv nangc oix hiuv duqv oc. Mv baac liuz ninh mbuo laaic duqv ninh maaih cancer daaih ninh mbuo haih paaix nyei mv bei nor, mingh taux lorz ndie-sai ninh mbuo ziux ninh fungx mingh ndau fungx mingh ndau, ziux gorngv gorngv oc, meih nyei cancer buangv nzengc ninh sin mi'aqv. Mv nyungc baengc buangv nzengc sin mi'aqv, mv haih paaix, mv haih zoux haaix nyungc, ninh daaih zuov jienv daic hnangv. Liuz mv maaih lauh daic aqv oc. Wuov nzunc hnoi ninh hnamv taux ninh nyei maengc aqv, wuov nzunc naaiv gengh mangc gaax meih sienx Tin-Hungh mienh hnangv haaix nor wuov nzunc naaiv. Meih gengh sienx dingc Tin-Hungh nyei fai? Baulo yaac fih hnangv nyei oc, ninh hiuv duqv mv lauh ninh zuqc daic aqv. Hiuv duqv mv lauh ninh mbuo daix ninh aqv oc. Wuov zanc hnoi ninh fiev deix fienx, mangc gaax ninh hnangv naaiv fiev, ninh gorngv oc, biei nyungc bun mbuo mangc taux mbuo ndaangc mbuo nzuonx seix ziangh hoc, ndaangc mbuo daic ziangh hoc, mbuo haih hnangv nor gorngv nyei fai? Mangc gaax mbuo bueix jienv mbuo nyei coux oc, nqa'haav laai diemv qiex mbuo haih hnangv nor gorngv nyei fai? Mbuo gorngv, da'yietv nyungc ninh gorngv oc, yie zuqc ciev ziec nyei ziangh hoc ih zanc taux aqv. Yiem ninh mbuo fingx oc, ciev ziec naaic, ninh mbuo gorngv ninh taux ninh daic nyei ziangh hoc aqv, ninh ziangx nyei jauv aqv, ninh mbuo ninh leih seix nyei ziangh hoc taux. Ninh mbuo mienh nyei waac hnangv nor gorngv oc. Mv baac naaiv naaic ninh nyei waac naaic gorngv daaih ganh nyungc deix nyei. Ninh gorngv, yie daic aqv, mv baac maaih leiz gorngv ninh zanc ninh weic Tin-Hungh ninh zuqc daic aqv. Ninh a'hneiv nyei benx hnangv ziec nyei ga'naaiv weic Tin-Hungh. Ninh daic weic Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh bun ninh Dorn daic weic ninh. Ninh buangv hnyouv nyei maaih leiz gorngv ninh nyei seix qiex taux ziangh hoc aqv. Naaiv mienh aav lamh daix meih aqv oc, weic meih sienx Tin-Hungh. Yiem ninh mbuo, weic zuqc ninh sienx Tin-Hungh, weic zuqc ninh zunh Tin-Hungh kuv fienx oc, mienh daix ninh aqv. Mv baac ninh corc hnangv nor haih gorngv daaih orn mbuo hnyouv. Ninh gorngv ninh mbenc ziangx ninh nyei maengc aqv. Ninh mbenc ziangx ninh nyei maengc aqv. Ninh zanc naaiv hoc ninh daic hnangv, hnangv ziec bun Tin-Hungh nor. Ninh benx ziec weic Tin-Hungh nor. Ninh daic ziangh hoc naaic hnangv nor. Da'yietv naaic ninh hnangv nor gorngv oc. Da'nyeic ninh hnangv nor gorngv bun mbuo mangc taux gorngv mbuo taux mbuo nzuonx seix ziangh hoc mbuo nyei maengc mbuo hnangv nor zuqc ziangh. Da'nyeic nyungc ninh gorngv oc, bun mbuo mangc taux ninh gorngv ninh longc nzengc qaqv mborqv longx nyei jaax. Ninh longc nzengc qaqv mborqv longx nyei jaax nor. Mv baac mbuo mienh nyei waac hnangv nor gorngv hnangv, mborqv haaix nyungc longx nyei jaax. Ninh sienx Tin-Hungh oc, maaih leiz gorngv dongh ninh sienx Tin-Hungh daaih, ninh hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv, ninh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux taux ih zanc aqv. Ninh mv goiv yienc, ninh mv mbungh mbienv, ninh mv tuix bouc, ninh sienx wuonv taux daauh aqv. Ninh aav lamh zuqc mienh daix, mv baac ninh hnangv nor gorngv oc, ninh gorngv taux ninh mborqv norm jaax, norm jaax naaiv mv zeiz gorngv zien mborqv jaax jaax, mv baac ninh dongh mbuo nyei maengc naaic, mbuo zanc-zanc maaih mv nyungc mborqv jaax dongh mbuo mangc mv buatc oc. Maaih ziex nyungc zanc-zanc baeng mbuo, zanc-zanc tor mbuo, zanc-zanc bun mbuo sienx mv oix sienx wuonv Tin-Hungh. Da'hnangv janx tiux maaih ziex nyungc nyei oc, bun mbuo mangc taux. Da'faam nyungc ninh gorngv taux, bun mbuo mangc taux gorngv ninh, mv gunv gorngv ninh nyei leih seix zaangc aqv, mv baac ninh sienx longx Tin-Hungh nyei. Da'faam nyungc ninh gorngv, yie saaix tiux yaac tiux taux dorngx mi'aqv. Mv nyungc tiux nor, tiux naaic hnangv mbuo nyei maengc oc. Ninh mbuo gorngv taux tiux nyei jauv hnangv janx saaix tiux tiux jauv wuov nyungc oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv tiux jauv oc, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo saaix tiux naaic yiem mbuo nyei maengc. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic, ninh longc ninh nyei maengc, ninh gan longx Tin-Hungh, ninh mingh taux dorngx aqv. Camv nyei oc, mbuo mingh mv taux dorngx, mbuo kouv mi'aqv. Liemh mingh ziex norm dorngx mbuo mingh mv taux dorngx oc, nzunc baav mbuo mangc mv buatc wuov ndaangc, mbuo mingh taux ndaamv-jauv ndaamv-jung hnangv mbuo dingh mi'aqv. Mv baac ninh gorngv, yiem ninh mbuo fingx naaic, se gorngv meih tiux oc, tiux mv taux dorngx, meih mv haih duqv hingh. Meih zuqc tiux taux dorngx mbuo mangc oc, hnangv janx kaengc กีฬา fai mbuo buatc janx tiux haaix nziaauc aqv. Maaih haaix dauh tiux taux ndaamv-jauv ndaamv-jung liemh mienh ceng oc? Mv maaih haaix dauh. Haaix dauh baac tiux taux maaih da'yietv wuov dauh duqv ningv oc. Mv baac mbuo mangc maaih deix naaic ninh mbuo tiux tiux taux ndaamv-jauv ndaamv-jung ninh mbuo ndorpc fai ni, ninh mbuo zaux mun fai oc, mv baac ninh mbuo kekv jienv mingh, ninh mbuo mv dingh oc, ninh mbuo kekv jienv mingh taux ninh mbuo taux dorngx naaiv dorngx, mienh ceng jienv ninh mbuo, orn jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo haih mingh duqv taux dorngx. Mv gunv meih mingh taux mv duqv duqv nyungc ningv, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, dauh dauh duqv oc, nyungc ningv naaiv, se gorngv meih mingh duqv taux wuov hnangv. Mv zeiz hnangv kaengc กีฬา nor, da'yietv, da'nyeic, da'faam duqv hnangv, mv zeiz. Sienx Tin-Hungh mienh mbuo nyungc saaix tiux yiem mbuo nyei maengc nor, dauh dauh mienh duqv, se gorngv mbuo sienx wuonv taux daauh taux mueiz. Da'feix nyungc ninh gorngv taux oc, da'yietv nyungc ninh gorngv ninh nyei maengc, ninh daic oc, weic bun ninh benx fongc horc bun Tin-Hungh, benx ziec bun Tin-Hungh. Ninh buangv hnyouv nyei daic weic Tin-Hungh. Ninh longc nzengc ninh qaqv oc, ninh sienx wuonv taux daauh, ninh mv tuix bouc yiem ninh sienx daaih nyei. Ninh mingh duqv taux dorngx dongh ninh sienx nyei. Da'feix nyungc ninh gorngv ninh sienx nyei doz ninh hnangv nor gorngv, yie longc nzengc ninh qaqv oc, mborqv liuz jaax. Mv daan hnangv ninh gorngv, yie sienx nyei doz yie goux longx aqv. Maaih leiz gorngv oc, i diuc jauv ih leiz. Maaih leiz gorngv dongh ninh hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv oc, ninh sienx Tin-Hungh nyei waac, ninh hiuv duqv daaih, ninh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Da'yietv nyungc naaic hnangv nor, ninh mv tuix bouc, ninh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Da'nyeic nyungc eix leiz maaih leiz gorngv, mv daan gorngv ninh mv tuix bouc hnangv, mv baac ninh aengx njaaux taux diqc dauh mienh. Dongh ninh hiuv duqv nyei oc, ninh goux jienv dongh Tin-Hungh bun ninh goux nyei, ninh ei jienv zoux, mv baac ninh aengx mbuox taux diqc dauh mienh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mouz dauh mienh oc, weic naaiv Tin-Hungh paaiv mbuo mingh zoux ninh sai-gorx. Mv daan gorngv mbuo hoqc hiuv taux Tin-Hungh nyei waac hnangv, mbuo yaac oix zuqc mbuox mienh haih zoux ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Zoux sai-gorx naaic hnangv nor, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv nor, zoux sai-gorx hnangv, mbuo haih mbuox mienh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Da'yietv nyungc bun mbuo mangc oc, se gorngv mbuo nzuonx seix ziangh hoc oc, mbuo nzuonx seix ziangh hoc mbuo zuqc haih hnangv nor mbuo mangc gorngv, o, yie taux ziangh hoc daic aqv. Yie taux ziangh hoc daic aqv, mv baac yie a'hneiv nyei, yie sienx wuonv taux daauh nyei, yie mv tuix bouc. Yie mv buatc jiex haaix dauh mienh oc, dongh ninh mbuo gengh sienx longx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo bueix jienv ninh mbuo qiex dangx nyei ziangh hoc ninh mbuo gorngv, Yie gengh gauh fiqv gau, wuov zanc yie sienx dorngc Tin-Hungh mi'aqv. Yie mv gaengh buangh jiex haaix dauh. Yie buatc camv mienh ninh mbuo sienx Tin-Hungh oc, O, yie gengh laengz zingh gorx, a'hneiv gorx, yie bungx laangc nyei mingh aqv. Weic zuqc yie sienx wuonv Tin-Hungh, yie a'hneiv gorx yiem yie sienx Tin-Hungh daaih wuov hnoi taux ih zanc, yie gauh fiqv gorx zinh ndaangc yie mv gaengh sienx Tin-Hungh hnangv. Mv maaih haaix dauh gorngv ninh mbuo gauh fiqv gorx ninh mbuo sienx dorngc, mv maaih hnangv nor. So naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux mbuo nzuonx seix ziangh hoc mbuo bueix jienv mbuo nyei qiex hnangv nor zoux. Mbuo mv maaih cancer nyei mienh nyei naaiv oc, mbuo gorngv, Yie maaih lauh nyei, yie maaih 70 hnyangx, yie maaih 20 hnyangx, yie maaih 10 hnyangx, yie maaih 30 hnyangx, mbuo mv maaih dauh hiuv duqv njang hnoi sic oc. Mv baac se gorngv meih gorngv ih hnoi hnangv janx maaih cancer nor, janx gorngv mbuox meih, meih maaih yaac hlaax nyeic ziangh hnangv. Hnangv nor fai meih gorngv, O, yie mbenc ziangx nyei maengc aqv. Yie daic, yie daaih buangv hnyouv aqv. Mv daan hnangv, yie sienx wuonv taux daauh taux naaiv, mv gunv yie buangh zuqc naaiv, yie a'hneiv sienx Tin-Hungh nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo oix zuqc ziangh longx nyei ndaangc mbuo leih seix ziangh hoc. Sienx taux daauh, mbuo janx nyei waac mv maaih dorngx gorngv oc, mv baac mbuo mienh nyei waac gorngv sienx wuonv taux daauh, taux mbuo daic nyei ziangh hoc. Taux mbuo leih seix ziangh hoc mbuo zuqc sienx wuonv taux naaic. Da'nyeic nyungc yaac bun mbuo mangc oc, sienx Tin-Hungh mienh daic liuz hnangv haaix nor. Maaih deix gorngv, Aav, daic liuz nor yie mv gunv loh. Maaih deix sienx Tin-Hungh mienh mv baac hnangv nor, mbuo zuqc gunv nyei oc. Weic zuqc sin hnangv oc, lingh wuonh naaic mbuo zuqc gunv nyei. Weic sin naaic maaih deix mienh gorngv, Yie mv gunv. Lingh wuonh jienv nyei bun mbuo. Weic zuqc haaix nyungc? Baulo ninh hnangv naaiv gorngv yiem wuov da'betv yiemc ninh gorngv, ninh hnangv naaiv gorngv, lingh wuonh hnangv nor ninh gorngv taux da'betv yiemc ninh hnangv nor gorngv mbuox mbuo, Ih zanc maaih norm ningv liouh jienv bun yie, dongh bun cing yie zoux duqv horpc nyei wuov nyungc ningv. Taux siemv mienh wuov norm domh hnoi, baengh fim nyei Ziouv oix zorqv wuov norm ningv zoux zingh nyeic bun yie. Maiv daan bun yie hnangv, yaac bun yietc zungv hnamv ninh ziouc zuov ninh aengx daaih wuov deix mienh. Ninh gorngv norm zingh nyeic naaiv, mbuo sienx Tin-Hungh mienh ziangh seix ziangh hoc mbuo zuqc ziangh longx nyei seix. Leih seix ziangh hoc mbuo yaac zuqc ziangh longx. Mv baac daic nyei ziangh hoc, mbuo daic liuz nyei ziangh hoc mbuo yaac duqv longx yiem nqa'haav hingv. Duqv longx yiem nqa'haav hingv weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc maaih zingh nyeic Tin-Hungh bun mbuo. Ninh gorngv nyungc zingh nyeic naaiv mv zeiz bun taux ninh ganh hnangv, mv baac bun taux yietc zungv mienh. Hnangv yie gorngv nor, mbuo buatc mienh tiux oc, saaix tiux nyei mienh, da'yietv da'nyeic da'faam nor duqv hnangv, mv baac sienx Tin-Hungh mienh dauh dauh duqv. Se gorngv meih mbuo hnamv Tin-Hungh yaac zuov ninh aengx daaih wuov hnoi, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo duqv zingh nyeic yiem mbuo zoux nyei. Njoux en, yie gorngv mbuox mbuo mi'aqv, njoux en naaic mbuo, njoux en se Tin-Hungh baeqc baeqc bun mbuo. Salvation oc, njoux en Tin-Hungh baeqc baeqc bun mbuo, mbuo zipv ninh nyei njoux en hnangv. Mbuo longc nza'baengx nyiemc longc hnyouv sienx mbuo zipv Yesu nyei njoux en. Tin-Hungh baeqc baeqc bun zingh nyeic mbuo, mv zeiz mbuo bietv duqv, mbuo mv zic duqv. Mv baac zingh nyeic oc, mbuo zuqc bietv. Mbuo zuqc zoux weic ninh. Mbuo zoux nyei gong hnangv haaix nor oc, mbuo nyei zingh nyeic naaic weic zuqc mbuo zoux nyei gong hnangv haaix nor, ninh mangc beiv wuov nor bun mbuo nyei zingh nyeic. Duqv njoux Tin-Hungh nyei baeqc baeqc bun mbuo, mv baac zingh nyeic mbuo zuqc zoux bietv. Taux ninh daaih nyei hnoi oc, meih zoux nyei nyungc-nyungc, Ging-Sou ninh gorngv bun jorqv wuom mienh weic ninh nyei mbuox, Tin-Hungh zungv la'kuqv meih nyei zingh nyeic. Weic naaiv haaix nyungc meih zoux weic Tin-Hungh, mv gunv maiv haaix dauh buatc oc, mv baac Tin-Hungh hiuv duqv nyei. Maaih hnoi meih duqv zipv meih nyei zingh nyeic. Ging-Sou ninh maaih camv yiemc nyei gorngv taux nyungc zingh nyeic oc. Zingh nyeic bun yietc zungv mienh dongh hnamv ninh caux zuov ninh nyei mienh oc. Nyungc zingh nyeic naaiv yiem Ging-Sou maaih ziex nyungc, maaih nyungc ninh mbuo gorngv ndongx nqorngv nyei ga'naaiv oc. Ndongx nqorngv ga'naaiv maaih ziex nyungc. Mv gunv mbuo duqv ndongx nqorngv ga'naaiv ndongc haaix nongx aqv baac, maaih hnoi mbuo zuqc tutv njiec bun Tin-Hungh nza'hmien. Weic zuqc Yesu oc daic weic mbuo. Nyungc-nyungc mbuo maaih nyei, mbuo zuqc mbuoqc ninh, buoqc zaangc ninh yiem tin-dorngh oc. Naaiv jienv nyei bun mbuo, yie oix bun mbuo mangc taux njoux en gorngv taux gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh ziangh seix mbuo zuqc ziangh longx weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo zoux dang zoux nzauv, mbuo nzuonx seix ziangh hoc mbuo nzuonx liuz seix mbuo yaac duqv longx oc. Weic zuqc Tin-Hungh laengz jienv gorngv qiex dangx wuov zanc mbuo nyei lingh wuonh duqv caux Tin-Hungh yiem, mbuo nyei sin zuqc njiec ndau. Mv baac taux Tin-Hungh daaih nyei ziangh hoc mbuo nyei sin aengx goiv yienc daaih, mbuo lingh wuonh aengx gapv mbuo nyei sin nzunc, bun mbuo hnangv nor. Fai se gorngv mbuo ndaangc Yesu daaih ziangh hoc mbuo nyei sin mv zuqc njiec ndau aqv, mbuo sin goiv yienc hnangv, buangh Tin-Hungh yiem gu'nguaaic. So mbuo sienx Tin-Hungh mienh haaix nyungc mbuo yaac duqv longx oc. Ziangh seix ziangh hoc mbuo yaac duqv longx weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mbuo maaih lamh hnamv. Nzuonx seix ziangh hoc mbuo yaac duqv longx oc. Maaih deix mienh gorngv, daic mingh nzauh haic, yie sienx Tin-Hungh. Yie gorngv se gorngv mbuo zien-zien bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei waac nor, daic nyei mienh njien-youh gorx, mbuo suiv dorngx hnangv. Sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo daic naaic ninh mbuo mv zeiz gorngv kouv fai mbuo nzauh weic zuqc mbuo yiem naaiv seix zaangc, mbuo nzauh weic zuqc ninh mbuo caux mbuo yiem douc liuz ninh mbuo mv yiem oc. Mv baac daic dauh mienh njien-youh weic zuqc ninh duqv suiv dorngx, ninh duqv suiv cuotv ninh norm siang-mingh yiem siang-dorngx siang-biauv. Yesu gorngv ninh daaih dorh mbuo, bun mbuo caux ninh yiem wuov. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo yiem naaiv kouv nyei, mbuo norm biauv, mbuo yiem norm sin naaiv oc. Baulo gorngv oix zuqc hnangv nyim nor zuqc zuangx njiec ndau. Se gorngv nyim mv zuangx njiec ndau nor, mv haih guqc nyaah cuotv daaih. Nyim siou lauh daaih nor, jaa siou jaa daic jienv hnangv, zuangx njiec naaiv cuotv daaih benx siang, Siang ga'naaiv dorh haaix nyungc siang, haaix nyungc mv baac mbuo zuangx cuotv nyungc oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic maaih lamh hnamv gorx. Nzuonx seix ziangh hoc naaic mbuo horpc zuqc njien-youh nyei. Yie loz gorngv oc, nqa'haav hingv yiem mbuo jiu-baang haaix dauh nzuonx seix nor, zorqv mbuo maaih mbuo horpc zuqc nor, mbuo fu'jueiv naaic horpc zuqc mbuo nyei domh mienh fai haaix nor mbuo siou jienv mbuo nyei fangx. Siou jienv ninh mbuo fangx, dongh ninh mbuo faix ziangh hoc siou, siou jienv ninh mbuo camv nyei fangx. Ninh mbuo nzuonx seix ziangh hoc mbuo horpc zuqc gapv jienv ninh mbuo fangx, bungx cuotv daaih ziux yiem gu'nguaaic. Mienh daaih ninh mbuo nzuonx seix ziangh hoc ninh mbuo horpc zuqc buatc gorngv, o, nyei maa wuov zanc, nyei die wuov zanc hnangv nor, ninh mbuo fangx ziux cuotv gu'nguaaic daaih bun ninh mbuo mangc ninh mbuo faix ziangh hoc, dongh ninh mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh ziangh hoc, ninh mbuo hiuv liuz Tin-Hungh nyei ziangh hoc ziux bun ninh mbuo mangc. Liuz dorh ninh mbuo nyei zingh ginx daaih gorngv mbuox dongh mienh dongh mv gaengh haiz jiex Tin-Hungh nyei mienh. Gorngv taux gorngv, yie mbuo yiem naaiv, buatc ninh sim naaiv hnangv, mv baac ninh yiem naaiv, ninh caux mbuo yiem naaiv, ninh mingh norm dorngx mbuo yaac haih duqv caux ninh mingh nyei. Se gorngv mbuo sienx ninh wuov dauh Ziouv, mbuo haih longc ninh nyei ziangh hoc daaih gorngv mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo horpc zuqc hnangv nor oc, nzuonx seix ziangh hoc naaic lorz qangx mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv weic zuqc hiuv duqv dauh mienh ninh yiem naaiv, ninh mingh tin-dorngh mi'aqv. Nzuonx seix yaac duqv njien-youh hnangv nor ni, yiem seix ziangh hoc ni. Mbuo mangc oc, Baulo ninh gorngv hnangv nor naaic nor, mbuo hnamv taux nqa'haav hingv nyei jauv, hnamv taux mbuo aav lamh nzuonx seix ziangh hoc fai ni? Mv zeiz oc, hnamv taux ih zanc nyei fih hnangv nyei. Ziangh seix nyei ziangh hoc, ziangh seix nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc maaih longx nyei doic. Ziangh seix ziangh hoc mbuo oix zuqc maaih longx nyei doic oc. Yiem naaiv ziangh seix ziangh hoc da'yietv nyungc mbuo buatc oc, Baulo ninh gorngv maaih dauh ninh nyei doic naaiv heuc Ndimaa. Ndimaa ninh hnamv baamh gen nyei jauv ziouc guangc ninh mi'aqv. Yiem naaiv baamh gen nyei oc, mbuo maaih ziex nyungc doic, ziex nzangc doic. Maaih nyungc doic, da'yietv nyungc doic dongh maaih sic maaih jauv nyauv ninh guangc mbuo wuov nyungc doic. Maaih nyungc dongh nyungc doic. Nyungc doic naaiv maaih nongx nyei sic naaiv ninh mbuo daaih caux mbuo oc. Maaih nongx nyei doic naaiv caux mbuo, mv baac mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc nor, ninh mbuo guangc mbuo mi'aqv. Yiem naaiv naaic maaih nyungc doic, Baulo ninh gorngv maaih dauh doic heuc Ndimaa hnangv nor. Mv baac maaih dauh doic nor, zinh ndaangc caux mbuo mv horpc, mv baac weic zuqc mbuo maaih sic nyei ziangh hoc, ninh buatc mbuo zoux nyei sic, ninh aengx caux mbuo horpc hnyouv. Maaih dauh doic heuc Maako. Ninh oix tov meih mingh lorz Maako, dorh ninh caux meih daaih naaiv, weic zuqc ninh haih tengx oc, haih zoux gong, haih borng yie zoux gong. Mbuo jangx duqv nyei, wuov dauh Maako naaiv, zinh ndaangc ninh mbuo mingh da'yietv jiex nzunc haengh douh nyei gong oc, Mbaa^naa^mbatc. Maako benx Mbaa^naa^mbatc nyei fun, mv baac caux jienv Mbaa^naa^mbatc caux jienv Maako mingh zoux haengh douh nyei gong. Mingh gorngv liuz ndaamv-jauv ndaamv-jung hnangv, Maako nzuonx daaih. Liuz dieh nzunc ninh mbuo aengx mingh zoux Tin-Hungh gong oc, Mbaa^naa^mbatc gorngv aengx dorh jienv nyei fun mingh. Baulo gorngv, Ov, mv dorh mingh, weic zuqc haaix nyungc ninh mingh ndaamv-jauv ndaamv-jung hnangv, ninh nzuonx daaih. Liuz wuov nzunc hnoi jiez gorn ninh mbuo bun nqoi doic oc, Mbaa^naa^mbatc ganh dorh ganh dauh, ninh ganh dorh ganh dauh. Mv baac taux nqa'haav laai ninh mbuo buatc ninh mbuo zoux nyei gong, ninh mbuo aengx horpc doic daaih. Yiem naaiv baamh gen nor, maaih nyungc doic mbuo buangh zuqc sic, ninh mbuo guangc mbuo. Maaih nyungc doic mbuo buangh zuqc sic, mv gunv zinh ndaangc hnangv maaih haaix nyungc jauv mv baac ninh mbuo guangc dongh mbuo zoux nyei sic daaih caux mbuo haih horpc daaih. Maaih nyungc doic aengx haih hoic mbuo oc. Yiem 14 yiemc ninh gorngv, meih zuqc faix fim oc. Ninh gorngv wuov dauh dongh zaangc nyei mienh, wuov dauh lorz naaiv ninh zoux dongh nyei mienh, zoux dongh zaangc mienh, ninh mbuo heuc Aa^lekv^saan^nde zoux hoic yie camv haic. Ei ninh zoux nyei sic Ziouv oix winh bun ninh. Yiem naaiv baamh gen mbuo buatc oc, mbuo ziangh seix coc taux nqa'haav laai coc mbuo hiuv duqv zuqc ziangh longx. Mbuo nzuonx seix coc mbuo yaac hiuv duqv mbuo duqv longx. Yiem seix zaangc nyei ziangh hoc mbuo zuqc maaih kuv doic, maaih ziex nzangc doic, maaih doic guangc mbuo dongh mbuo buangh zuqc sic, maaih doic caux mbuo horpc dongh mbuo buangh zuqc nyei sic, maaih doic zoux hoic mbuo dongh mbuo buangh zuqc nyei sic, corc aengx jaa hoic deix, tipv deix hoic deix. Zoux dongh mienh mbuo hiuv duqv nyei, ninh mbuo zoux ziex nyungc fangx zeiv, ziex nyungc miuc-fangx fai oc. Mv baac liuz nor weic zuqc ninh mbuo zunh kuv fienx heuc mienh zaangc zien Tin-Hungh, mv zaangc miuc-fangx oc. Meih zoux maaic miuc-fangx nyei saeng-eix nyei mienh ndortv gong oc, wuov zuqc hnoi meih hoic mienh. Mv dauh naaiv hnangv nor heuc ninh zuqc faix fim nyei. Mv daan hnangv, mv baac haaix dauh yiem naaiv Ging-Sou ninh gorngv oc, mv gunv gorngv yiem seix zaangc oc, mbuo zuqc qiemx zuqc kuv doic, qiemx zuqc longx nyei doic oc, maaih doic guangc mbuo, maaih doic caux mbuo horpc, maaih doic hoic mbuo. Mv deix zungv doic naaiv haih goiv yienc nyei oc. Mv baac Tin-Hungh nduqc dauh mv goiv yienc. Ninh gorngv, mv gunv gorngv ninh buangh zuqc sic da'yietv jiex wuov nzunc, ninh gorngv taux ninh buangh zuqc sic dongh ninh oix zuqc mingh buangh sic wuov nzunc, mv maaih haaix dauh yiem ninh ga'hlen tengx ninh. Mv baac Ziouv caux yie yiem, bun yie maaih qaqv zunh nzengc ninh nyei doz, bun zuangx janx muangx. Mv gunv meih buangh zuqc haaix nyungc sic baac, Tin-Hungh zanc-zanc caux meih yiem. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo gengh maaih lamh hnamv dongh naaic aqv. Mbuo maaih lamh hnamv dongh naaic, Tin-Hungh bun mbuo maaih lamh hnamv, mv daan hnangv bun mbuo maaih lamh hnamv taux tin-dorngh nyei jauv. Ziangh seix ziangh hoc, nzuonx seix ziangh hoc, nqa'haav hingv nyei ziangh hoc, nzuonx liuz seix, nqa'haav hingv nyei ziangh hoc. Mv baac yiem naaiv seix zaangc Tin-Hungh yaac bun mbuo maaih lamh hnamv gorx. Ging-Sou ninh gorngv, Yesu ninh gorngv ninh daaih weic bun mbuo maaih maengc, maaih buangv nyei maengc oc. Mv daan gorngv nqa'haav hingv ih zanc nyei ziangh hoc, Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem. Mv gunv mienh guangc nzengc meih aqv oc, mv baac Tin-Hungh mv guangc meih. Ninh gorngv ziex nzunc maaih ziex nyungc orqv nyei sic hoic ninh. Mv baac Tin-Hungh goux jienv ninh. Tin-Hungh oix liuc leiz tengx jienv ninh. Ninh oix zuqc gengh ceng Tin-Hungh bun nyungc-nyungc weic zuqc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Yie hnamv taux mbuo nyei maengc, mbuo hnamv taux maaih ndaauv nyei, maaih deix maaih ndaauv, maaih deix maaih mv ndaauv, maaih deix maaih nangv nyei. Mbuo hnamv gaax, mbuo zuqc ziangh mbuo nyei maengc hnangv Baulo nor ziangh. Se gorngv nyei seix aav lamh nzuonx seix nor, yie haih gorngv, O, yie ziangh duqv longx nyei fai? Liuz mv daan hnangv, yie nzuonx seix yie hiuv duqv gorngv yie duqv zingh nyeic nyei fai? Liuz yie ziangh seix ziouc yiem naaiv baamh gen yie maaih kuv doic nyei fai? Maiv ganh naaic gaax. Mv nyungc doic yie loc gorngv mbuox mbuo, se gorngv mbuo nyei maengc mbuo maaih biaa dauh doic yiem mbuo nyei maengc oc. Mv nyungc doic mbuo maaih biaa dauh nor, mbuo gengh benx butv zoih jiex nyei mienh oc. Janx gorngv, se gorngv haaix dauh maaih doic saauv duqv hingh yiem ninh mbuo buoz nor, mv nyungc mienh butv zoih jiex. Mbuo hnamv gaax, mbuo maaih doic dongh mbuo mv maaih haaix nyungc aqv, mbuo buangh zuqc naanc zingh, buangh aiv jiex nyei sic aqv oc, kouv jiex nyei sic, mv baac meih doic corc yiem meih ga'hlen nyei fai? Fai meih buangh zuqc nyungc doic, mbuo buatc Job oc, ninh buangh zuqc naanc zingh, maaih buo dauh doic hnangv, gorngv hoic ninh, gorngv hoic ninh hnangv oc. Zoqc nyei mv baac hnangv nor. Mbuo maaih camv nyei mbuo doic oc. Loz-hnoi mbuo mienh gorngv maaih orv maaih ziex nyungc nor, maaih mienh camv nyei nyanc oc. Mv maaih nor, mv maaih dauh aqv. Mbuo doic dongh nyungc doic fai mbuo gengh mv gunv meih buangh zuqc ndo jiex nyei naanc zingh oc, mv baac maaih nyungc doic zanc-zanc daaih orn meih hnyouv nyei fai? Mbuo qiemx zuqc nyei oc, yiem naaiv baamh gen qiemx zuqc doic. Mv baac mbuo yaac hiuv duqv yiem naaiv baamh gen mbuo yaac maaih ziex nyungc. Maaih deix guangc mbuo, maaih deix caux mbuo, maaih deix hoic mbuo, mv baac Tin-Hungh yietc liuz mv guangc mbuo. Mv daan hnangv oc, mbuo qiemx zuqc doic nyei. Qiemx zuqc doic mv baac fih hnangv nyei oc, qiemx zuqc doic daaih orn mbuo, bun mbuo haih sienx wuonv Tin-Hungh. Mv nyungc doic nor mbuo sienx pien Tin-Hungh, ninh mbuo haih orn mbuo hnyouv, mbuo sienx horpc ninh mbuo yaac daaih haih orn mbuo hnyouv. Mbuo qiemx zuqc nyungc ga'naaiv doic yiem naaiv baamh gen weic zuqc yiem naaiv baamh gen aqc duqv bun mbuo nyei oc. Yie hnoi yie zuotc joux mbuo mienh waac ninh gorngv biauv naaic mv haih maaih yietc diuh ndiouh nor fai, yietc diuh ndiouh mv haih zoux duqv cuotv norm biauv nor fai. Janx-Meiv Gaa naaic mv longc ndiouh, mv baac ninh heuc koiv-nzou. Koiv-nzou naaic ninh ganh mv maaih nduqc norm koiv-nzou lengh lengh nyei. Koiv-nzou mv baac maaih norm ganh norm koiv-nzou nitv fatv nyei oc. Mbuo buatc yie bun deic-bung, ziex norm deic-bung hnangv nor. Koiv-nzou gorngv koiv-nzou mv baac maaih ganh norm koiv-nzou nitv fatv nyei, qiemx zuqc hnangv nor. Zoux mbuo laanh qiemx zuqc laanh bun mbuo haih sienx wuonv taux daauh. Se gorngv nzunc baav mbuo nyei m'zing mbuo mangc piatv mingh oc, gorngv, O, yie gengh haiz kouv gorx, mv baac mbuo haih gorngv, O, mbuo mangc jienv, mbuo gengh maaih lamh hnamv weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo maaih lamh hnamv. Mbuo gengh maaih lamh hnamv weic zuqc Yesu oix daaih nyei ziangh hoc. Mbuo gengh maaih lamh hnamv weic zuqc zorngv mbuo dangx qiex nyei ziangh hoc nor, mbuo duqv longx aqv, mbuo duqv zingh nyeic aqv. Mbuo duqv caux Tin-Hungh yietc liuz yiem aqv. Weic naaiv oc, mv gunv hnangv haaix nor, mbuo nzuonx seix ziouc mbuo se haih diev duqv. Zoux haaix nyungc oc, maaih deix mienh gorngv, O, yie buatc meih youz nzuonx seix, buatc meih nyiemv niaa. Yietc diuc yie nyiemv oc, mv zeiz gorngv weic zuqc yie nzauh, mv zeiz lorqc. Mv baac yie nyiemv weic zuqc hiuv duqv gorngv ninh mingh ndaangc hnangv. Nqa'haav hingv yie maaih norm ziangh hoc yie mingh aqv. Yie mingh buangh ninh aqv. Yie maaih lamh hnamv gorx weic zuqc ninh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Zorqv ninh mv sienx Tin-Hungh nor, yie wuov nzunc hnoi yie gengh nzauh gorngv fungc lorqc. Mv baac weic zuqc ninh sienx Tin-Hungh daaih, yie maaih lamh hnamv nyei. Weic naaic hnangv nor, mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo maaih lamh hnamv weic zuqc Ziouv se bun yie mbuo maaih lamh hnamv. Yie mbuo maaih lamh hnamv weic zuqc Ziouv laengz jienv gorngv oix dorh yie mbuo nzuonx mingh caux Ziouv yiem yie mbuo tin-dorngh. Zaangc Diex, yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh, ziex nzunc yie mbuo zorqv yie mbuo m'zing leih go meih, yie mbuo mangc ziex nyungc bun yie mbuo maiv lamh hnamv. Yie mbuo zorqv yie mbuo m'zing leih go meih nor, buatc yie mbuo nyei sic gengh hlo haic. Mv baac Ziouv, se gorngv yie mbuo buatc Ziouv hlo nor, yie mbuo buatc yie mbuo nyei sic faix nyei. Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, bun yie mbuo zanc-zanc haih mangc dingc gorngv, mv gunv yiem naaiv baamh gen yie mbuo yiem daaih haaix lauh mv baac yie mbuo yiem caamx baav hnangv. Yie mbuo nyei yietc liuz nyei biauv gengh yiem wuov tin-dorngh. Zuov taux Ziouv heuc yie mbuo nzuonx nor, yie mbuo oix maaih yie mbuo nyei mbuox yiem wuov tin-dorngh daan. Zaangc Diex, ziangh maengc daan, weic zuqc yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo duqv caux Ziouv yiem yietc liuz yiem wuov. Mv baac yiem naaiv ziangh hoc, Zaangc Diex, tov Ziouv bun yie mbuo haih mbenc jienv yie mbuo nyei maengc, haih ziangh weic yie mbuo yiem tin-dorngh nyei ziangh hoc. Dongh naaiv ziangh hoc laengz zingh Ziouv bun yie mbuo maaih ziex dauh doic yiem yie mbuo nyei maengc, daaih orn yie mbuo, daaih kuinx yie mbuo, daaih nunz yie mbuo, daaih corngh jienv yie mbuo, bun yie mbuo haih hlo yiem Ziouv. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv bun yie mbuo maaih doic, maaih jiu-baang doic, maaih hmuangv doic, maaih haih nziaauc doic, Zaangc Diex, maaih zien doic yiem Ziouv. Hnangv meih nor, meih bou nor, Baulo wuonx jienv loh. Mv gunv maaih ziex dauh leih meih, maaih ziex dauh hoic ninh, mv baac maaih doic hnangv Lugaa zanc-zanc caux ninh yiem, ndie-sai zanc-zanc goux jienv ninh. Maaih Maako daaux nqaang nzuonx daaih lorz ninh, orn ninh hnyouv, borng jienv ninh zoux gong. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Yie mbuo maengc yie mbuo zanc-zanc qiemx zuqc Ziouv. Mv gunv mienh leih nzengc yie mbuo, Ziouv mv leih yie mbuo. Maaih diuc yie mbuo haih bungx hnyouv. Mv baac se gorngv yie mbuo maaih doic aengx daaih tengx jienv yie mbuo, yie mbuo gauh faaux jorm hnyouv, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Ziouv aac. Yiem Ziouv bun yie mbuo maaih lamh hnamv. Zaangc Diex, yie mbuo dauh dauh mienh yie mbuo zuov duqv, zuov mv duqv taux maaih hnoi yie mbuo duqv buangh Ziouv, duqv buatc Ziouv hmien doix hmien, njang-laangc nyei hnoi. Yiem wuov yie mbuo duqv buatc Ziouv, yie mbuo mv maaih nzauh, mv maaih nyiemv, mv zuqc maaih kouv naanc, mv zuqc maaih diev mun. Maaih ziex dauh yie mbuo zueiz jienv naaiv, yie mbuo maaih you-nzauh nyei jauv, maaih sin baengc nyei jauv, maaih ziex nyungc kuonx hnyouv. Taux wuov hnoi mv maaih naaiv deix jauv, Zaangc Diex. Yie mbuo gengh zuonv duqv taux wuov hnoi, yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh, yie mbuo sienx Ziouv nyei waac, yie mbuo sienx gorngv maaih tin-dorngh. Weic naaiv yie mbuo sienx kaux Ziouv, Zaangc Diex. Yaac fih hnangv nyei, Zaangc Diex, se gorngv yie mbuo mv hiuv duqv Ziouv nor, yie mbuo zungv ndortv deic nyuoqc aqv. Laengz zingh Ziouv njoux yie mbuo cuotv daaih, weic yie mbuo sienx kaux Ziouv, yie mbuo mv zuqc mingh ndortv deic nyuoqc. Yie mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc caux Ziouv yiem. Ziouv nyei en zingh gengh longx haic. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex, bun yie mbuo gengh haih jorm hnyouv nyei buoqc zaangc Ziouv, haih mbuox mienh taux Ziouv nyei waac, bun ninh mbuo maaih lamh hnamv, weic zuqc bun ninh mbuo haih simv nqoi mv zuqc ndortv deic nyuoqc. Laengz zingh Ziouv nyei en, daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.